Iawn, so dyma be nes I gynna. Wan dwi'n rhoi ffiw tipiau I chi sydd wedi gwneud i'r chynnau'n adra. Mae Llŷr yn dechrau trwy dorri siapiau hefo cyllell gelf, ond defnyddiwch siswrn I fod yn ddiogel. Iawn. Fel y gwelwch chi, mae'r siapiau yn rai anghymesur, yn wahanol i'w gilydd, fydd yn siŵr o rei cyfanwaith trawiadol iddo fo yn y pen draw. Wan, dwi eisiau trio cadw hwn I fyny fel hyn. Dwi am rai. Trwy dorri holl denau mewn 2 ddarn o Cardfwrdd, mi ddylai Llŷr fedru cysylltu y 2 ddarn hefo'i gilydd heb ddefnyddio glud. Dewch I ni weld. Perffaith! Ydy, mae'r cerflun yma yn dechrau cymryd siap. Nesa, mae'n defnyddio tap masgio I gryfhau y rhannau hynny lle mae'r darnau Cardfwrdd yn cyfarfod. Rwan, chydig o weiran aluminiwm. Deunydd anisgwl ella, ond un fydd yn dod â diddordeb a chydig o symudiad i'r cerflun. Wch chi be? Mi fydrai weld y creadigrwydd yn llifo trwy fysydd o. Licio hwnna, Llŷr. Rwan, fel ffordd o amrywio ar y darnau mwy o Cardfwrdd, mae Llŷr yn creu darnau teneuach a'i gosod nhw mewn tyllau mae o wedi eu paratoi ar eu cyfer, gan eu sticio nhw yn eu lle yn iawn hefo tap 2 ochr. Y cwbl sydd angen rwan ydy cot o baent gwyn I orffen y darn, a beth sydd gyda ni ydy cerflun pensaernïol, modern iawn yr olwg. Da iawn, Llŷr!